Piret räägib oma koolikogemusest. Ega kaks ilma kolmandat ei jää. Mina olen ka Piret, Rusalep Piret ja Kadrina keskkoolis. Läheb mul siis praegu 27. hooaeg ja olen siis klassiõpetaja. Ja Egle palus mul siis rääkida sellest, kuidas siis meie koolis õppimine käib. Ja enne seda siis sai teha väikest uurimustööd ja koos nii-öelda Egle abiga siis. Siin siis väike illustreeriv pilt sellest, et tõepoolest internetimaailm on suur ja lai, et kõiki töövahendeid ja kõiki uusi teadmisi korraga siis selgeks saada pole võimalik, aga kuidas siis ikkagi kõik see selgeks saada. Ja üle siis Eesti õpetajaid küsitledes sai siis selgeks, et enamasti korraldatakse siis koolitusi, erinevaid seminaare, tõusev trend on tõesti veebiseminarid, erinevad töötuad, e-õppepäevad. Aga see kõik on siis rohkem selline, et üks nii-öelda räägib, 20 või 50 või 100 tükki kuulavad ja et need sellised koolitused annavad siis rohkem nagu teadmisi, aga mitte veel oskusi. Ja kuulad küll ja võib-olla saad siis pildi selgemaks sellest, et mis siin siis konkreetselt huvitab, näiteks siis ainealaselt. Et ja neid koolitusi korraldatakse siis ka erinevalt. Et on, nii nagu siis Eglegi ütles, süsteemset lähenemist, korraldatakse selliseid mingeid konkreetseid baaskursusi, mis on siis õpetajatele kohustuslikud. Tehakse siis läbi terve seeria selliseid koolitusi, mis annavad sulle siis mingi põhja ja edasi siis juba igaüks siis vaatab, mis temale huvi pakub. On koole, kus siis tehakse seda kaootiliselt. Keegi kuskilt midagi kuulis, nägi, tundus põnev ja tehakse siis ettepanek juhtkonnale kutsuda siis koolitaja kooli või siis see inimene, kes seda kuulis, räägib ise koolis siis kolleegidele edasi. Ja on siis vastavalt vajadusele koolitused, et siis selgitatakse siis kas arenguvestluste käigus, mis siis kevadet ikka koolides toimuvad või siis ehindamise tulemusel selguvad vajadused ja siis vastavalt sellele siis planeeritakse juba selliseid koolitusi pikema aja peale ette ja siis vastavalt sellele siis käib see õppimine või koolitajate kooli kutsumine ja koolituste korraldamine. Aga kui ei jäänud meelde sellelt koolituselt, kas ta oli siis süsteemne, kaootiline või vajaduspõhine, et mida siis teha? On koolides siis erinevad nõustamise viisid. Õnnelikud on need koolid, kellel on oma haridustehnoloog majas olemas. Mõnedes koolides nimetatakse seda e-õppe tugi isikuks, kes minu mõelest teeb enamasti sama töö ainult, et siis nii-öelda missioonitundest. On olemas siis blogid erinevad, sellest on ka siin täna juba korduvalt juttu olnud, kus saab siis iseseisvalt asja uurida ja õppida. On olemas hea kolleeg koolis, kelle poole siis võib pöörduda ja kes oskab siis aidata ja võib-olla oskab siis see hea kolleeg anda lihtsalt mõne vihje, kust abi otsida. Ja kõige levinum vist ongi see katseeksituse meetod, et ise otsin, ise õpin ja kui siis hakkama ei saa, siis vaatan mõne muu variandi, kuidas siis asi endale selgeks teha. On koole, kus imestati minu küsimuse peale. Me elame ju 21. sajandil. Et IKT on töö ja tundide läbiviimise loomulik osa, et sellele ei pöörata enam mingit tähelepanu, et sellest ei premeerita kedagi ja seda ei sunnita kedagi tegema, et nii igapäevane kui Tafel ja Griffel oli siis 100 aastat tagasi, tundub siis tänane IKT teema olema
mõnedes koolides. On koole, kus siis uppuja päästmine on uppuja enese asi. Ja nii nagu miljoni mängu Saara Ülekõrrest, helista sõbrale. Võib-olla tema oskab siis vihje anda, kust siis abi leida. Ja kui valida 50-50 variant, et, no, et kas õpin või ei õpi ja kui ei õpi, siis polegi muud teha. Suhtumine selline siis mõnedest koolidest, et, no, et mida ma õpin, kui nende oskustega pole midagi peale hakata, sest kahjuks oskused versus tehnilised võimalused on siis väga erinevad kooliti. No, siin just eespool oli näide sellest, et kõik on olemas ja kõik toimib, aga on koole, kus pole mitte midagi. Ja seepärast siis nad on ka omadega nii-öelda natukene siis maha jäänud nii-öelda selle, nende pädevuste omandamises, oskuste omandamises. Aga kuidas siis meie koolis asi toimib? Et enne kui ma siis lähemalt sellest räägin, väike kiire ülevaade, et Kadrina kool võib-olla ei ole kõigile tuttav. Et haridust antakse siis aastast 1902, keskkool 57. aastast, hetkel õpilasi 556, õpetajaid 55. Et omal ajal oli meil õpilasi tuhande ringis, et Nõukogude Liidu suurim maakool olime. Et nüüd on siis neid vähemaks jäänud. Esimene arvuti Kadrina keskkoolis oli siis 85. aastal. Esimesed arvutitunnid algasid siis 92. aastast, siis oli juba 5 arvutit majas. Ja 94. loodi siis arvutiring õpetajatele, et sealt see asi siis algas. Ja see ring, nüüd küll on tal klubilised nii-öelda mõõtmed võtnud, klubitegevus rohkem, aga toimib siiamaani. Et saame kokku, õpime midagi uut ja siis teeme midagi lõbusat. Et arvuti õppe on meie koolis siis 3., 5. ja 8. klassis. Toimivad siis arvutiringid, robootika, programmeerimine ja animatsioon, arvutipõhise statistika piloot kool oleme, no see on, ma arvan, neid kool on muidugi rohkem. Ja siis on meil 3 sellist õppesuunda. USA on siis humanitaarsotsiaalained, rete reaal, tehniline ja Lotte siis loodusteadused. Ja igal suunal on siis nagu oma selline tehnoloogia, mida ta siis kasutab, aga USA ja Lotte suunad on veel päris algusjärgus, aga siis AutoCAD on siis selle rete suuna selline põhi. Ja meie kool on siis tuntud ka selle 3D joonestamise võistluse kaudu. Sellel aastal toimus siis 4. võistlus. See on siis võtnud ka sellised rahvusvahelised mõõtmed juba. Aga no sellel aastal jäi meie kooli võistkond 3. Ja meie kooli au ja uhkus on meil oma e-päevik, mis ka siis nii-öelda sunnib õpetajaid siis õppima ja nii-öelda ennast kurssi viima, kuidas ja mis seal, no, kuidas seal toimetada, sest ta on erinev riiklikust e-päevikust. Et see toimib ka siis meie siselistina. Nagu see. Nii, aga nüüd siis nende koolituste juurde või kuidas meie õpetajad siis koolituvad. Et siin see on näha siis, milliseid koolitusi on läbitud ja eks ole, Ed Winning on siin jõudsalt esindatud. Et erinevad tiigrihüppe koolitused, ühistöövahendid, HEF ja IKT oli just viimati meil siin enesekontrolli sellised testide koostamise koolitused, esitlused, igasugused õppevahendite jagamise koolitused ja neid on tõesti palju olnud. Et esimene, mis meelde tuli, on siis, võiks seda nimetada siis, et siit nurgast ja sealt nurgast keskpõrandale kokku. Et see on selline õhinapõhine õppimine ja millele siis järgneb suur jagamine. Et see tavaliselt on siis meil üks suur õppepäev talvisel kooli vaheajal,
kus siis kõik õpetajad, kes midagi kuskilt õppinud on, jagavad siis seda kolleegidega ja see on siis, töötubasid on palju ja sa saad siis ennast niimoodi nagu kolme erinevasse töötuppa registreerida. Ja niimoodi siis päris pikk päev on selline. Üks õppimise variant. Teine siis, siin oli õpetajalt õpetajale, meie koolis on ta nimetatud kolleegilt kolleegile. Et see on siis selline jagamine, mis nagu aastaringselt käib ja ta on siis läbi kõikide õppeainete, nii rühmas kui individuaalselt. Et ta on siis ainekomissioonide põhine ja ka ainekomissioonide ülene. Et näiteks eesti keele õpetaja ja seal klassiõpetaja ja ajalooõpetaja kõik käivad näiteks ingliskeele õpetaja juures inglise keelt õppimas. Ja noh, selliseid grupikesid on meie kooli peal üsna palju ja ka IT-alaste või IKT-oskuste õppimine käib siis ka samamoodi. Et see on siis ka selline kaootiline, et ta ei ole plaanipärane, et kui keegi midagi küsib, kui on veel huvilisi, saab suurem grupp kokku, kui ei ole, siis toimub üks ühele õppimine. Vajaduspõhised koolitused, et see ongi siis kevadiste arenguvestluste käigus, kaardistatakse siis õpetajate soovid ja vajadused ja samuti siis ka sisehindamise ja sisekontrolli käigus selguvad siis erinevad vajadused, kus siis midagi puudu on jäänud ja siis tulevad, teelitakse koolitajad siis väljastpoolt maja ja käime siis ka terve kollektiiviga ise majast väljas õppimas. Ja on siis olnud ka selliseid mitmepäevased koolitused. Oli juba juttu siin täna sellest e-twinningust. Ka see on tõesti, meie kooli õpetajad on viiendik, vist on osalised seal. Ja see tõesti annab palju igasuguseid oskusi ja aktiivselt õpetajad osalevad seal. On komeeniuse õpetajaid, samuti siis on selline, mis aitab siis kurssi viia ennast erinevate IKT oskustega. Aiteki õpetajaid on meil koolis paar tükki. Siis on miksikese keskkond, kus siis ka online kontrolltööde koostamine ja erinevate e-harjutuste koostamine annab siis oskusi. Koolielu, muidugi väga populaarsed on meil need e-kursused, kus on siis ka hästi palju õpetajaid osalenud. Ja siis just need, millest siis eelpool kõneleja ka rääkis, need videojuhendid, et need aitavad väga palju. Erinevad blogid ja kodulehed, mis siis õpetajad on siis ise loonud, ka sealt saab siis mitte ainult neid e-lehti ja õppematerjale, vaid ka nad jagavad seal ka siis neid, just neid nippe, kuidas midagi siis teha. Järgmine selline variant koolituda on siis vilistlased koolis, et neid käib meil üsna tihti. Igal sügisel on meil siis see õpilaskonverents, kuhu siis tulevad nii-öelda need vastsed vilistlased, kes on äsja lõpetanud ja nemad siis muidugi koolitavad ja räägivad ja rohkem õpilastega, aga siis teine samm on siis need ammused koolilõpetajad, kes siis käivad õpetajaid koolitamas. Et need kaks esimest nime veel ei ole käinud, aga läbirääkimised toimuvad ja kevadel on nad tulemas. Et Holger Bremen näiteks alguses käis vilistlasena, aga nüüd sellest õppeaastast on ta meil nii-öelda palgaline õpetaja ja tema just tegeleb selle AutoCADi õpetamisega. Ja siin on siis nimekirja võiks jätkata veel ja veel ja veel ja mõned neist on siis siin nimekirjas praegu, et mis ei ole seotud nagu IKT sellise koolitamisega, vaid üleüldse käivad õpetajaid harimas.
Mis motiveerib meie kooliõpetajaid? No siin tuli ka vastuseid. Nii ja naa, et elu ise, tuleviku koolis toimetulek, et oleks tunnid huvitavamad ja endal ka oleks huvitav tunnis, mitte siis ainult laste lõbustamine. Hoiab vaimses vormis, aitab siis konkurentsis püsida. Noh, noortega panin sulgudesse selles mõttes, et, no, et nooremate kolleegidega tuleks sammu pidada ja samas siis ka õpilastega, et ka nendest siis ei tohiks nii-öelda maha jääda. Ja isiklik areng, et see on ka minu mõelest oluline, et mitte siis sammalduda ja kuskile paiga peale püsima jääda. Aga jällegi see sama slaid, mis juba oli, et mõne õpetaja motivatsiooni kisub alla just see tehniliste võimaluste nappus. Aga nii nagu direktor meile sõna andis, et asi paraneb juba järgmisest aastast. Nii et ootame ja loodame. Mis siis meie sellise õppimise stiili juures need plussid on? Et mina näiteks isiklikult aga teiste nii-öelda kolleegide arvamusi arvestades siis, et õpid oma töökaaslasi tundma hoopis teisest küljest. Et ma ei teadnudki, et ta nii tore inimene on, et koolis ainult tere ja taega ja rohkem nagu ei tunnegi inimest. Et liidab kollektiivi, tekib selline õlgõla tunne, kui me üksteist niimoodi aitame ja õpetame. Et igaüks saab, mida tahab, et need koolitused põhimõtteliselt ei ole ükski kohustuslik, aga see noh, tekitab sellise sisemisemat motivatsiooni, et aga ma tahangi seda õppida, et ja kaob selline hirm, et aga ma ei oska ja ma teen ennast äkki lolliks, et aga noh, kui oma kolleeg õpetab, siis see hirm kaob ja inimesed tulevad kaasa ja nii-öelda toimubki see isiklik areng. Aga sellega ma olengi oma sellise lühi ülevaate lõpetanud. Ma muidugi ei tea, kas ma kiirustasin või jäin ilusti aega. Nii, aga kas on küsimusi, jah, kui ma oskan muidugi vastata? Ei ole küsimusi. Aga siis aitäh sulle ja jõudu Kadrina koolile!